Yohane 4. Chifukwa chake pamene Ambuye anadziwa kuti Afarisi adamva kuti Yesu anayesa anthu ophunzira nawabatiza koposa Yohane, angakhale Yesu sanabatize yekha koma ophunzira ake, anachokera ku Yudeya namukanso ku Galileya. Ndipo anayenera kupita pakati pa Samariya. Chifukwa chake anadza ku mudzi wa Samariya, dzina lake Sikari, pafupi pa kadziko kamene Yakobo anapatsa mwana wake Yosefe. Ndipo pamenepo panali chitsime cha Yakobo. Ndipo Yesu, popeza analema ndi ulendo wake, motero anakhala ndi ulendo wake, motero anakhala pa chitsime. Kunali ngati ola lachisanu ndi chimodzi, kunadza mkazi wotuluka Msamariya kudzatunga madzi. Yesu ananena naye, "Undipatse ine ndimwe," pakuti ophunzira ake adachoka kunka kumudzi kuti akagule chakudya. Pamenepo mkazi wa Msamariya ananena ndi iye, "Bwanji inu muli mu Yuda mupempha kwa ine kumwa, ndine mkazi Msamariya?" Pakuti Ayuda sayenderana nawo Asamariya. Yesu anayankha nati kwa iye, "Ukadadziwa mtulo wa Mulungu ndi iye amene ali nkunena ndiwe, undipatse ine ndimwe, ukadapempha iye, ndipo akadakupatsa madzi a moyo." Mkaziyo ananena ndi iye, "Ambuye, mulibe chotungira madzi, ndi chitsime chili chakuya, ndipo mwatenga kuti madzi a moyo? Kodi muli wamkulu ndi Atate wathu Yakobo amene anatipatsa ife chitsimechi, namwamo iye yekha ndi ana ake ndi zoweta zake?" Yesu anayankha nati kwa iye, "Yense wakumwako madzi awa adzamvanso ludzu. Koma iye wakumwa madzi amene ine ndidzampasa sadzamva ludzu nthawi zonse, koma madzi amene ine ndidzampasa adzakhala mwa iye kasupe wa madzi otumphukira ku moyo wosatha." Mkaziyo ananena kwa iye, "Ambuye, ndipatseni madzi amene kuti ndisamve ludzu, kapena ndisadze kuno kudzatunga." Yesu ananena kwa iye, "Muka kamuyitane mwamuna wako nudze kuno." Mkazi anayankha nati kwa iye, "Ndilibe mwamuna." Yesu ananena naye, "Wanena bwino kuti mwamuna ndilibe. Pakuti wakhala nawo amuna asanu, ndipo iye amene ukhala naye tsopano sali mwamuna wako. Ichi wanena zoona." Mkazi ananena ndi iye, "Ambuye, ndizindikira kuti muli mneneri. Makolo athu analambira m'phirili, ndipo inu munena kuti mu Yerusalemu muli malo oyenera kulambiramo anthu." Yesu ananena naye, "Tamvera ine, mkazi iwe, kuti ikudza nthawi imene simudzalambira Atate kapena m'phiri ili kapena mu Yerusalemu. Inu mulambira chimene simuchidziwa, ife tilambira chimene tichidziwa, pakuti chipulumutso chichokera kwa Ayuda. Koma ikudza nthawi, ndipo tsopano ilipo, imene olambira ona adzalambira Atate mu mzimu ndi m'choonadi, pakuti Atate afuna otere akhale olambira ake. Mulungu ndiye mzimu, ndipo omulambira iye ayenera kumulambira mu mzimu ndi m'choonadi." Mkazi ananena ndi iye, "Ndidziwa kuti Mesiya adza wotchedwa Khristu. Akadzadza iye adzatiuza zonse."
Yesu ananena naye, ine wakulankhula nawe ndine amene. Ndipo pamenepo anadza ophunzira ake nazizwa kuti ali nkulankhula ndi mkazi, koma panalibe wina anati mufuna chiyani kapena mulankhula naye chiyani. Pamenepo mkazi anasiya mtsuko wake namuka kumudzi nanena ndi anthu, tiyeni mukaone munthu amene anandiuza zinthu zilizonse ndinazichita. Ameneyu sali Khristu nanga? Anatuluka iwo m'mudzi ndipo anali nkudza kwa iye. Pa mphindikati iyi ophunzira ake anampempha iye ndi kunena, Rabi, idyani. Koma iye anati kwa iwo, ine ndili nacho chakudya chimene inu simuchidziwa. N'chifukwa chake ophunzira ananena wina ndi mnzake, kodi pali wina anamtengera iye kanthu kakudya? Yesu ananena nawo, chakudya changa ndicho kuti ndichite chifuniro cha iye amene anandituma ine ndi kutsiriza ntchito yake. Kodi simunena inu kuti yasala miyezi 4 ndipo kudza kumweta? Onani, ndinena kwa inu, kwezani maso anu nimuyang'ane m'minda kuti mwayera kale kufira kumweta. Wakumweta alandira kulipira nasonkhanitsira chobala ku moyo wosatha, kuti wofesayo akakondwere pamodzi ndi omwetayo. Pakuti mmenemo chonenacho chili choona, wofesa ndi wina, womweta ndi winanso. Ine ndinatuma inu kukamweta chimene simunagwirirapo ntchito, ena anagwira ntchito ndipo inu mwalowa ntchito yawo. Ndipo m'mudzi muja anthu a Samariya ambiri anamkhulupirira iye chifukwa cha mawu a mkazi wochita umboniyo kuti anandiuza ine zinthu zilizonse ndinazichita. Chifukwa chake pamene Asamariya anadza kwa iye anamfunsa akhale nawo, ndipo anakhala komweko masiku 2. Ndipo ambiri oposa anakhulupirira chifukwa cha mawu ake. Ndipo ananena kwa mkazi kuti, tsopano sitikhulupirira chifukwa cha kulankhula kwako, pakuti tamva tokha ndipo tidziwa kuti mpulumutsi wa dziko lapansi ndi iyeyu ndithu. Koma atapita masiku 2 anachoka komweko kunka ku Galileya, pakuti Yesu mwini anachita umboni kuti mneneri alibe ulemu m'dziko la kwawo. Chifukwa chake pamene anadza ku Galileya, Agalileya anamulandira iye, atakaona zonse zimene anazichita mu Yerusalemu pa chikondwerero, pakuti iwonso ananka ku chikondwerero. Chifukwa chake Yesu anadzanso ku Kana wa Galileya, kumene anasandutsa madzi vinyo. Ndipo kunali mkulu wina wa mfumu, mwana wake anadwala m'Kapenawo. Iye pamene anamva kuti Yesu wachokera ku Yudeya nafika ku Galileya, ananka kwa iye nampempha kuti atsike kukachiritsa mwana wake, pakuti anali pafupi imfa. Pamenepo Yesu anati kwa iye, ngati simuona zizindikiro ndizo zizwa simudzakhulupirira. Mkuluyo ananena kwa iye, Ambuye, tsikani asanafe mwana wanga. Yesu ananena naye, muka, mwana wako ali ndi moyo. Munthuyo anakhulupirira mawu amene Yesu anatero naye, namuka. Ndipo mmene anali kutsika, akapolo ake anakumana naye nanena kuti, mwana wanu ali ndi moyo. Chifukwa chake anawafunsa ola lake anayamba kuchiralo. Pamenepo anati kwa iye kuti dzulo ola lachisanu ndi chiwiri Mulungu anamusiya. Chifukwa chake
Atateyo anadziwa kuti ola lomwelo limene Yesu anati kwa iye, mwana wako ali ndi moyo, ndipo anakhulupirira iye yekha ndi apa banja lake onse. Ichi ndi chizindikiro chachiwiri Yesu anachita atachokera ku Yudeya ndi kulowa mu Galileya.